Социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы арӕзтадон объектты куыст куыд цӕуы, стӕй дзы цавӕр аиуварсгӕнинаг фарстатӕ ис, ууыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ Тускъаты Таймураз. Ӕмбырды архайдтой республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады ӕмӕ бындурон цалцӕджы управленийы минӕвӕрттӕ, стӕй арӕзтадон организациты уӕнгтӕ. Объекттӕй иуӕй-иуты куыстытӕ фӕтагъддӕр кодтой, цӕмӕй нысангонд рӕстӕгмӕ фӕуой. Зӕгъӕм, Мӕздӕджы Уӕлахизы парк кӕм аразынц, уырдыгӕй раластой 10 000 кубометры зӕххы уӕлцъар. Апырх дзы кӕндзысты хуыр, уӕдӕ цӕттӕ кӕнынц фӕзуат бетон кӕнынмӕ дӕр, куыд спортивон фӕзӕн бындур, афтӕ. Сӕ куыстытӕ фӕтагъддӕр кодтой Ӕрыдоны спортивон комплексы арӕзтадыл чи архайы, уыцы специалисттӕ дӕр. Бакуыстой ног инфекцион корпусы арӕзтады цы аиуварсгӕнинаг фарстатӕ сӕвзӕрд, уыдоныл дӕр. Ныртӕккӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕй райстой амынддзинӕдтӕ, ӕнтыстджынӕй фӕндаггон куыстытӕ цӕуынц Дыгургомы дӕр. Иу къуыримӕ ам 3 километры уадздзагыл байтыдтой ног асфальт. Комы артмӕ хиды куыстытӕ уӕвгӕ дӕр фесты ныридӕгӕн. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз фӕсидт, арӕзтадыл чи архайы, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр, цӕмӕй сӕ тыхтӕ баиу кӕной ӕмӕ афтӕмӕй архайой.